Los txog ntua ces twb muab lub txiv npav mis los yog lub kuam mib no coj los dua kiag noj, qab qab. Qab tshaj. Tuaj ob peb xyoo no tsev no txiv mis kiag lawm no yuav ib qho noj kom txwv yeej kiag. Twb yog. Tiam sis cov no mas nws kuj tsis tau qab cov pem tsev. Tau qab npaum cov pem tsev thiab. Txawm li cas yog khoom nram nroog ces yuav tsis qab npaum yus cov pem tsev. No na, tsis tab tom hlais no tiag. Hlais li no ces dawj kiag lub noob los xwb ces noj kiag qab li qab xwb. Qab tshaj plaws li. Cov pem tsev mas rho tes lij mas thiaj tawm los noj, cov no laib rho tes phua na. Cov noob no noj laib no noj. Cov noob koj muab hau noj ne, thaum ub cov laus twb muab hau peb noj ne. Noj, noj saib. Ntxim qab tshaj plaws ntshe tau mus noj tso. Ntxim qab tiag tiag. Daig kiag. Thaij thaij li no ib pliag, tso mam li thaij yuav ua zaub cas peb noj na. Tam sim no ces npaj, wb los txog tsev ces wb los npaj ua hmo noj na, txoj seb tus niam tsev yuav ua li cas. Cov taub ko ne koj ua li cas no? Hau xwb os. Yuav muab hau ua kua tsuag li os. Peb Hmoob hais muab lub taub hau ua kua tsuag na. Yuav muab qhov taws, qhov uas hlwb kaus no tas mam chais taws thiab. Qhov thiab no ces ho muab cov taws tw no thiab. Rab loj hauv mas. Ua li no. Peb rab riam siv tsis tau. Rab loj ko es xeb xeb tsis tau hauj lwm li os. Rab loj mas ncaws mas thiaj laib os. No tsis ua kua tsuag. Mov ces twb ua, twb ntsia tau ib tais mov pem no na. Ntsia tau ib tais mov, mov twb siav siav ua. Mov twb siav lawm, yuav leeg tib si mas wb ua, yuav ntim qhov noj tom chaw hauj lwm thiab no ces wb ua ntau tsawv. Pem lub qhov cub los lub tais pem no tsis tab tom rau dej hau tau na. Muab thaij thaij li no, cov me phooj ywg sawv daws thiaj li pom nquab lub zes thiab. Tuaj nyob hauv nroog, tuaj xauj tsev nyob zoo no ces lam nyob tej lub chaw ti ti li no, lam ua noj ua haus zoo li no xwb. Ua li no muab txhoov ua tej daim tej daim no, txhoov tej daim loj zog li. Tej daim no ces hau rau pem lauj kaub li no. Tso pem lauj kaub no ib pliag ces siav siav muag ces tau noj. Pes lis na. Daim loj daim me. Pes lias. Tso kev no. Ib pliag ces saum no npau ces tau noj. Nploog, cov kua taub no. Cov kua taub no mas ntxim qab tiag tiag, ib si seb qab li cas. No ces ua laib tais kua taub tsuag no ces ib pliag ho yuav ua qhov nqaij thiab. Tam sim no ces ua laib kiag tais kua taub li no na, ntxim qab tiag tiag li os lawm. Ntxim huv siab tiag tiag li os, sab kev qhov sob. Qab laj siab tiag tiag li os. Tej daim me taub no ntxim qab li tiag. Tej me tais kua nro npli no xwb mas ntxim qab tiag tiag na. Tais me mov los, tais me puv nkaus tais no thiab. Tam sim no ces kuv ho yuav los ua qhov no, ua tau ib qho uas no kua ntsws nrub mam los yog naj pab ntawm no lawm, ces ho yuav los mus ua ib qho qhov nqaij no. Ua qhov nqaij no es muab kib li no thiab. Muab kib kib li no ces kom siav siav ces noj li uas yus nyob pem toj siab xwb os thiaj qab na. Yus ces yus yeej yog neeg toj siab ces txawm tuaj nyob hauv nroog los yus noj li pem toj siab xwb. Ua zaub ua mov los yus ua li nram no ces nyob rau pom Nyab Laj qab teb no no ces lawv noj qab zib nkaus na. Ua dab tsi los lawv tso suab thaj, ua dab tsi lawv tso suab thaj xwb ces qab zib yus noj tsis tshua tau thiab tsis tshua nyiam noj ces yus mus yuav los no ces yus los ua, yus ua li yus pem toj siab, ua li thaum ub yus niam yus txiv ua rau yus noj xwb thiaj qab. Tuaj nyob no ces yus yeej noj ib pluag los yus yeej nco nco yus niam yus txiv na. Yus noj ib pluag, yus noj noj tej zaub tej nqaij no los yus nyiam xav tias yus niam yus txiv los laus lawm nyob pem tsev es lawv puas muaj dab tsi noj es lub neej nyob pem tsev thaum ub, poob kiag thiab. Thaum ub yus nrog yus niam yus txiv nyob ces yus nrog yus niam yus txiv mus ua teb ces yus niam yus txiv yeej muab qhiav muab tauj qaib los rau yus noj ntxuag mov noj su noj hmo li ntawd xwb los qab qab kawg li thiab. Yus niam yus txiv mas thiaj yog tus hlub yus tiag lawm. Yus niam yus txiv mas ua li tij laug kawm mus zaj nkauj uas niam txiv yuav noj ib pluag los yuav tos kom tau me tub xwb no na. Niam txiv yuav noj ib pluag los nquag seeb txog me tub. Niam txiv tsis khuv yuav noj ib pluag tseg tub, vim yog niam thiab txiv hlub me tub tus ncaim mus kawm. Tej zaj nkauj no ces yus hnov ces yus mloog thaum twg ces yus yeej nco yus niam txiv na. Txhob siab kawg nkaus li. Ces muab ua li no na, muab ua li no tag ces kom siav siav, kom siav siav ces yuav muab koj los nplho ib pliag kom thiaj siav zoo. Ua tiav li no lawm ces rau hmo noj xwb lauj. Tam sim no ces tseem tab tom tos tais nqaij tim no siav ces rau hmo noj lawm na, rau hmo noj lawm yuav mus hauj lwm thiab. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, lub neej txom nyem, lub neej ua dag ua zog xwb ces ntuj teb tag hmo los yus yuav tau mus ua hauj lwm thiab. Tam sim no ces tus me niam tsev los txog na, nws tsis mus ua hauj lwm thiab ces nws los txog ces nws los ua. Kav loj dhau los. Tau a. Txiv neej ua hauj lwm ces no tiag. Maj mam ua li no tiag, ua li yus niam yus txiv ua pem toj siab rau yus noj xwb thiaj qab. No mas thiaj qab qab nqaij toj siab li os. Yus ua li nram nroog no ces ho tsis xav noj thiab, ua tsis tau thiab. Ub, loj koj nej mas rau los. Ub, koj ua tag nrho yog koj rau los. Npaim no mas kuv tsis tau pom dua li na. Kuv xav tias ntshe kuv niam tsev ua qhov no coj los ntsw xwb na, nws ua coj los mus rau tod tiag. Qab tshaj plaws. Ua no mas ib pliag noj mas ntshe yuav cas qab. Ntxim qab heev os. Saib qhov dos rau thiab kom thiaj tsis qab. Muab cov dos no coj los tsog li no ces tsog tas ces yuav muab coj mus suam tso rau pem na. Na, muab cov dos no coj los suam li no ces muab tso rau pov rau cov nqaij pem ces qab li qab tiag. Ua li no noj xwb los muaj qee zaus yus tseem noj tau thiab. Nqhis cov me zaub pem toj siab, lub neej toj siab mas thiaj li txawj zoo thiaj li txawj kho siab tiag. Lub cev lam nyob hauv nroog, lub siab nyob pem toj siab lawm xwb lawm. Suav hnub suav nyoog seb thaum twg thiaj mam li tau mus pem toj siab lawm xwb. Nyob pem toj siab mas muaj me roob me hav, tej me huab cua huv si, muaj tej me nroj tsuag, tej me zaub noj dej haus huv si xwb. Nyob ua lub neej kaj siab lug xwb tiam sis ho khwv nyiaj nyuaj nyuaj ces thiaj li tuaj nyob hauv nroog, tuaj khwv nyiaj hauv nroog no lawm na. Qab thiab. Qab tas li yom, ces npaj na, npaj rau noj los npaj rau mov pem noj na. Rau tau mov na, rau tau mov ces yuav npaj noj xwb os. Rau tau mov li no tag li no na. No ces yog qho mov thiab ib qho taub, kua taub dag thiab ib qho nqaij kib thiab qho nuj mav thiab qho taum paj xwb los noj li no xwb tiag. Tshaib plab heev os. Ces caw ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog noj na. Noj li no tiag, nyob hauv nroog ces tsis muaj ib yam qab li toj siab noj. Noj ib qho uas taub hau tsuag. Noj diav los. Yog haus kua mas yuav tsum haus kab loj. Tiag. daws noj lub tso yus tub liag xwb. Tej yam ces yus tub liag xwb. Pom thiab. Ntxim qab tshaj li os. Ua qab tiag. Cov no mas qab tiag. Cov kua taub no mas qab, kua taub koj siab. Yog hais tias tam sim no ces yog 5 moos tawm yuav txog 6 moos na. Yog tias nyob pem tsev ces npaj los ua hmo noj twb yuav npaj nta dej tej pw tuaj nyob li no ces tseem noj mov tsuag tsuag no ces tseem npaj mus hauj lwm thiab. Hauj lwm hmo ntuj ces ua ib hmo ib hmo kaj ntug li na. Ib hmo kaj ntug tag kis no los. Dab me haus tsis tau, dab luaj. Muaj nruab ntsuab los hmo ntuj, muaj hmo ntuj los nruab ntsuab xwb. Li cov tij laug lawv hais, yus tseem txom nyem ces yus tau, ces txom nyem yuav tsum tau siv lub sij hawm ntau zog los mus khwv nyiaj na. Kom yus thiaj txawm tsuag luag thiab na. Tub ntev txom nyem ua ntej, yuav tau mus kom qab no. Ces ntawd, nej ces cov wb txais no ces noj mov tso liaj mus hauj lwm thiab na. Sawv daws saib saib no, ho pab chia sẻ los yog pab share, pab đăng ký los yog pab subscribe rau wb thiab, pab tiv tam rau wb thiab, wb muaj cov video tshiab, wb yuav ua movie tshiab los nej thiaj li yog cov xub xub pom no na, sib ntsib dua na.